Siyabingelelana bathandekayo uma sihlangana kulesi sifundo saleli kota, isifundo setshumi kuleli ikota. Okhuluma lani umfundisi uJimlilo, inxosa abangane lawo bazivese. Salibonani balaleli bathandekayo, okhuluma lani umfundisi uKhumalo K. Salibonani izihlobo ngegama lenkosi yethu Jesu. Siyamukelana njalo kusifundo sethu saliviki sengathi singabusiseka ngaso. Mina ngumsisi Siboneni Mhlanga. Babukeli labalaleli sithanda ukulibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Sithanda ukuthi sibonge ukuhlangana kusona lesi sifundo esikukholwayo ukuthi liyabusiseka, lathi siyabusiseka. Okhuluma lani nguKlainos Maphosa. Sathatha leli thuba kubana sibe lomthandazo. Asikhuleke nini. Babo sezulwini siyabonga ukusinike elinye ithuba njalo ukuthi sifunde okunye ngoJesu. Siphathise nxa siza kusifunda sona lesi sifundo, abadala labancane sisiphathise enkambeni yethu ukukholo. Phezu kwakho konke lokho esikufundayo bese sikuphila. Lokhu ngumthandazo wethu ukukholo egameni elihle silibonga manje kuze kube phakade. Amen. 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 Siyabonga bathandekayo. Sisamkelana ingakhohlwa bana sikhumbuzane kakhulu bana izifundo zaleli kota ziyasikhuthaza ngothumo lukaNkulunkulu oluba luthumo lwethu. Amen. Leli iviki kusifundo setshumi sikhangela uthumo kulabo abangakafinyelelwa. Uthumo kulabo abangakafinyelelwa. Sizana zabona lesi sifundo sizangena kwezigaba ezimbili. Kuleli viki luthumo kulabo abangakafinyelelwa isigaba sokuqala. Leviki elizayo selokho siphezulu kwesifundo esifana nayo. Sesingena esigabeni sesibili. Ngizawucela ubana usifundele indlela yokufunda ngekhanda umsebenzi ngo-17 esincane ngo-24. uNkulunkulu owenza umhlaba lakho konke okukuwo uyinkosi yezulu lomhlaba njalo kahlali emathempelini akhiwe ngezandla. Nansi indaba. Ngithe mina namhlanje sikhangela uthumo kulabo abangakafinyelelwa. Kambe singakaye phambili indaba yothumo sesididekayo sesigijime ngayo kakhulu. Ngobani abangakafinyelelwa esingabaqamba nje in general? Abantu abangakafinyelelwa mfundisi lapha siyabe sikhuluma ngabantu abangamaziyo uNkulunkulu. Yes. Mhlawumbe abantu abasakhonza into ezifana lenkomo, abanye bakhonza imfula, abanye kukuningi abakukhonza, abanye bakhonza amadwala. So nxa sikhuluma ngabantu abangakafinyelelwa sikhuluma ngalabo bantu abasesigabeni sokuthi kakabamazi uNkulunkulu weqiniso okunguye ofanele akhonze umdali wezulu lomhlaba. So yibo kufanele ukuthi sifikise ivangeli kibo. Okay. Yeah. Siyabonga ke ukhona lokwengeza lokho? Yeah, singathi ngamafitshane kulabantu athesi abanye abangakathola amaqiniso la eBhayibheli. Yes. Yiwe singabathi ngabantu abangakabi mazi uThixo. Okunye sekuthethe lapha nomsisi Mhlanga ukuthi vele kulathesi kuselabantu abasabekhonza ilanga. Abasakholwa nje inkolo ezijene but ezingagxilanga eBhayibhelini. Nansi ke indinya yethu ukufunda ngekhanda umsebenzi ngo-17 verse ka-24. Leli verse lisivezelani ngoNkulunkulu, lisivezelani uma sikhangela ngothumo lwabantu abangakafinyelelwa. Siyabonga mfundisi. Just in summary. Ya nginanzelela ukuthi iverse lay isivezela ukuthi uNkulunkulu nguye umnikazi wabantu. Alright. So nguye njalo okhangelele ukuthi khona ke lolu thumo lufinyelele ebantwini. So nxa siluhambisa lolu thumo kuyabe kudinga ukuthi khona siqale simaze nalo uNkulunkulu onjani owadala ini izulu lomhlaba. So ngamafitshane ngathi yikho engingakutsho indinyana leyi isivezela khona lokhuyana ukuthi uNkulunkulu mkhulu kahlali emathempelini esingazenzela wona thina kodwa nguye owadala zonke izinto. Bengifuna ukufithizela lokho khona umfundisi ukuthi kuthi umfundisi
sithi lokho okukhonzwa ngabantu kuyindalo kaNkulunkulu. So kumele ukuthi abantu bonke bamazi yena ophezulu ongewadala abakukhonza. Yeah. Siyabonga. Nxa sikhangela ke isifundo sethu susukela evesini ka-17 ka-Acts, kuyini uPaul ese-Athens akufundisayo, kuyini uPaul akufundisayo ese-Athens? Actually balaleli izananze kwana kuvikela namhlanje indaba yonke izakweyama kuPaul lo muzi wase-Athens. Seqeda sikhangela uPaul umuzi onjani wase-Athens. Umthandazo wethu ngokubana nxa singena kulesi sifundo sizuze wonke amaqhinga lazo zonke izindlela zokufinyelela abantu abangakafinyelelwa livangeli. Asike sizwe nje ekuvezweni lapha ngamafitshane ukuthi wenzani uPaul e-Athens, ikakhulu ngevesi ka-17 ekamsebenzi. Akusibali uvesi ka-17 kamsebenzi. Uvesi 17 uthi yena lapha, ngakho wabonisana labaJuda kanye lamaGriki ababesesaba uNkulunkulu esinagogeni lasendaweni yokuthengisa zonke insuku lalabo ababekhonapho. Wenzani wabonisana laba ngithi? Yes, ungafuna ukwengeza kulokho? Hayi, esikunanzelela kakhulu njalo ukuthi uPaul wafinyelela bonke abantu. Right. Yikho ngikuthola kakhulu laphana. AmaGriki, amaJuda kanye laba besemnidangeni. Yes, so wabafinyelela. Kusitsho ukuthi khona wonke umuntu kuyadinga leli vangeli ukuthi alizwe, ungakhathalekile isigaba akiso, le ndawo asebenzela kiyo. Nanso indaba. Kule ndlela yokubana umuntu kumele afinyelelwe yileli vangeli. Ukhumalo silethela into eqhakathekileyo bathandeka abana, hayi uPaul kazange azihluphe kuphela amaGreki ayesaba uNkulunkulu. Lalawo othiwa ngosilahlile abangazi lutho ngoNkulunkulu. uPaul usifundisa ubana wonke umuntu kumele afinyelele kunjani livangeli. Njengalokho kuvikela iphelileyo besifunda ngevangeli siyabantu abanjani abalamandla, wonke umuntu. Kuleli viki sikhangela kakhulu ngitsho lesizwe ubana noma isizwe siphi kumele ivangeli njani lifike kuwe. Kanti indawo umuzi wase-Athens waziwa ngomuzi ukuthi wangumuzi wawunjani? Umuzi we-Athens mfundisi kuthiwa yayigallery ye-art. Okay. Yayindawo yabantu abafundileyo, yes. Great thinkers, abantu ababelamandla akucabanga aphakemeyo. Yes. So umpostoli Paul kuthiwa wathi ngene e-Athens ayekubona i-art. Ukukhalipha ebona even ama-idols ababewenza, izithombe ababezenzile, ama-altari, lama-tempeli, ubona ubuciko obumangalisayo. So kwakuyisenta yezinto ezinjalo umpostoli Paul afika kiyo. Siyabona ngoba sizwe ukuthi uPaul wafinyelela abantu abelobuchopho obubanzi, abantu abelobuciko bokwenza izinto. Asikhangeleni ke kusifundo namhlanje kubana wasebenzisa ndlela bani uPaul ubana afinyelele abantu laba. Sibona bona lathi singafundani njengebandla bona kusiphathise ubana siyefinyelela abantu abafana labantu base-Athens. Akusibhalele uvesi ka-16 umsebenzi chapter 17. uPaul esabamelele e-Athene wakhathazeka kakhulu ngokubona ukuthi idolobho leli laligcwele izithombe. Ngakho wabonisana labaJuda kanye lamaGriki ababesesaba uNkulunkulu esinagogeni lasendaweni yokuthengisa zonke insuku lalabo ababekhonapho. Asike sikhangeleni uPaul kathesi. Ivesi lithi esabamelele. Ake sixoxe ukuthi wayemelele bani? Wayevele ejonge ukuthi enze lokho ezafunda ngakho yini?
esabamelele anditsho njani verse yes so iyathathekisa kakhulu nxa sikhangela indlela uPaul ayenza ngayo nxa ukhangela uverse ngu14 15 wayemelele ke uSilas loTimothy bele mission ukuthi bahambe bonke kodwa ke esamile khona lapho uPaul wasethathekiswa ke yikubona ke lumuzi ugcwele ini izithombe ezazigcwele njalo kulemibhalo ekhona lapho nxa sisiya kuverse 23 lapha uthathekiswa ngumbhalo omunye owubhaliwe lapha ngoNkulunkulu ongaziwayo so kodwa singakafiki lapha ku16 uPaul wakhathazeka kakhulu ngokubona izithombe lezi ezazilapha so engunanzelela kakhulu ukuthi uPaul nxa nginanzelela lapha wayexhumane lezulu wayexhumane lomoya kaNkulunkulu okokuthi la nxa wayengajonganga ukuthi achumayele but ithuba nxa lase livelile wazizwa eselomthwalo ngokubona umuzi wonke lo ongaka olabantu abafundileyo kodwa ebabona ukuthi alibana leli qiniso ngoNkulunkulu lo abangamaziyo bengalizwisisanga baza kuye kubhubheni so ngibona insilela kimi laphana ukuthi uPaul wayehlezi ready ukuthi afakazele ubani uNkulunkulu ngoba kuthiwa wayesalindele laba wasekuvela ke lokho wasethatha ithuba ke ukuthi ayenze njani afakaze ngoNkulunkulu yikho phela mfundisi Khumalo ungayifunda ku 2 Timothy laphana uchapter 4 nxa esebhalela uTimothy kuverse 2 uthi khona Timothy chumayela ivangeli exactly in season instant in season and out of season so ngicabanga ukuthi wayelayizela uTimothy into ayiphi ukuthi umumo vela kudinga mina nyake mbone amazabe esiwanikayo ukuthi umayele ukuthi hayi anilungisanga iphuzile lokuyintshela ngoba lapha uthiwa wayevele elindele uTimothy noSilas wayevele ngachumayela so uthi in and out of season bwana kuba i-challenge kithi nje amaKristu ukuthi asibeni ngamasotsha kaKristu ahlale khokimbo ukuthi kungavele kuvuke ixetsha kasikhulumeleni uNkulunkulu siyabonga kakhulu ukuthi sizwe amagama manje ukuthi uPaul wayemele ubana wayelindele ubana enze umsebenzi noma ngasiphi isikhathi sizakubona lokho nxa sisiyangena kakhulu ku-Areopagus lapha ngithathekiswe ngamazwi ukhuluma wathintileyo ukuthi uPaul wakhathazeka lele lesilungu engalikhangela lizelathena uPaul was upset wadana ebona ukuhlanipha okungaka ebona ubuciko obungaka ebona yonke into engaka abese bonke laba bantu basendleleni ebagijimisela eweni lokuyafela khona bayekufa iqiniso benganjani bengalazi ngaleso sizathu uPaul wafisa abana ukuthi achiye bavezele ini iqiniso thina senzani uma sibona abantu bewela esonweni njengalokhu uPaul kambe sikhumela kangakanani lezulu umfundisi ukhuma luthinte enye indaba uthe uApostle Paul wayephile exhumene lezulu lo ngize ngikhumbula ukuthi uJesu okwenza athi kuLuke chapter ngu24 lapha ku verse 49 anti ikhatheli ndani eJerusalem lize lwamukeliswa amandla kulapho embona khona umahluko womuntu othunganyelwa ngumoya kaNkuluNkulu umuntu ongela moya kaNkuluNkulu ngoba ngiyacabanga ukuthi engxenye khona lapha nelindele uPaul noSilas umoya ingcwele wakhuluma laye ngoba waye connected uvele uphile bukhoneni bukaNkuluNkulu wamtshela ukuthi hayi khuluma ilizwi abantu laba bayafa wayehlala semagagasini so umlobo ubisile ukuthi thina kambe nxa sibhode sidlule ezi3D siyathinteka yini siyabona yini vele ukuthi abantu bayafa lezi nsuku kulama idols amaningi even kobulawa lapha singeke sibone istature kodwa imali ama-business i-pleasure i-internet abantu bacwile kikho kangaka kodwa sibadlula nje kungabi indaba zalutho singabatsheli lutho kodwa izinto
bangamukelanga ulwazi lalapho kuyiwa khona. So i-challenge esiyilethelwayo lapha ukuthi umoya oyingcwele kaphile kithi ukuze asichase asitshele okokwenza la ngasiphi isikhathi ukwenza ukuthi sifinyelele imphefumulo isikhathi zonke. Ngezinye indlela ukugcwalisa akutshoyo ukuthi nxa sesizwisisile injongo yothumo anti vele isihloko sisivezela ukuthi ukufinyelela kwabangakafinyeleli. So uPaul wayezwisisa injongo yothumo. Yikho vele kungamthatheli ithuba elide ukuthi lapha phela vele sokumele ntshumayele. So lathi kade singazwisisa injongo yethumo anti asimeleli effort, asimeleli program. Ngikhona apha sendle ngiqalisa i-witnessing umbe ngisemjoveni bese passing sendle ngiqalisa ukukhuluma ngoJesu. So ngamanye amazwi uyaveza ukuthi yena ukwazi ukuthi uPaul wakwazi ukuthi abantu base-Athens kumele basindiswe. Yes. Lami ngingazibona abantu umuzi enhlala kumele basindiswe. Futhi ngiphila ngisemagagasini. Yeah, amen. Kamoya oyingcwele. Yes. Akuzangalela ukuthi ngithule nxa ngibona abanye abantu besiyafela ngaphi esonweni. Yikho ukuthi into engiyifundile umfundisi ungafunda u-Acts of the Apostles ku chapter 18. Yeah. Berea and Athens anti ekhuluma ngendaba leyo. Ithi khona umpostoli Paul waye spiritually alive izikhathi zonke. Wayephaphime kokwakomoya kokuthi izinto zezulwini wayezibambe zacaca kuye ukuthi konke lokhu hlakubone kuyinkohliso. Ngasembona ukuthi engxenye thina ngisile challenge yani ukuthi la khonokho esithi sikubambi lama eternal thing into zaphakade lathu ngani kwesinye isikhathi asilashwa la ngoba ikubona mfundisi kwesinye isikhathi singaphonga sicanga ukuthi hey engxenye ukwenza imali ikho okubhadala ngoba kungani kungahle kubiye uzwelo kithi lokubona ukuthi linto umuntu agijima ukwenza imali kwesinye isikhathi phela usubona ukwenza imali engxenye kule mbadalo yabo okwakusasa kakula mbadalo akula value ngoba kakubisa impilo ephakade and last week ukuthi into isifunde senjani so ngiyacabanga mina mfundisi ukuthi engxenye lathi izinto lezi zikaNkulunkulu kazikho kasiphaphama ngakizo okokuthi nxa izinto ama-idols kumbe izithixo ezikhonzwa ngabantu beqhubeka bezikhonza kakusi-challenge ukuthi sibancedise ukubophula kulolu dako luyabe lubisha ngoba lathi siyabe singani izinto zaphezulu kasilamashwa but uPaul kuthiwa the minute ebona isithombo wahle wabona ukuthi laba bantu bayakufa lapho but thina abantu abaku-internet abangani balolwazi ngetechnology angani balemali siyabona yini ukuthi bayabhubha yini nxa siqathanisa la lokho kubekelwe abangcwele umowethu kuyoke sihle ukuthi babulawa izintshengo kodwa singenzi anke ngithi Khumalo lo Maphosa siyananza ubona uPaul indlela afinyelela ngayo abantu uthutha ngendlela ezehlukeneyo. Sifundani la indaba uPaul engasebenzisanga indlela efana ayisebenzisa kumaJuda ayesaba uNkulunkulu kumaGrikhi ayesaba uNkulunkulu. Nxa ngikhangele nxa sisiza kule ewase-Athens uza ngile kusinceda njani lathi ukuthi sibe yabususmayela. Yeah, actually bemfuna ukuresponda njalo esakhuluma lapha. Sithi ngilezi zinto ezithu esengizifundele lapha. Ukuthi sidinga ukuthi sikhulekele amehla komoya. Amen. Spiritual insight. Azasinceda ukuthi i-opportunity nxa ivuleka siyibone. Ngoba kwasenesikhathi alibana mhlawumbe nxa kwakungabe kungumuntu owayengekho intuned lo moya kaMlimi. La nxa wayengafika nje khompani Athens abone wathi wayebona kufanana. Angaboni ukuthi lithuba lokwenza njani lokufakazela uNkulunkulu. So yikho sikudinga ukuthi sikukhulekele khona lokho ukuthi sibe lamehla komoya. Then okwesibili bengifuna ukuya khona lapha ukuthi indlela uPaul okwenza ukuthi baze bagcine bemhambisa ngale e-Areopagus lapho mhlawumbe sesizangena khona. Yikuthi lapha kumarket locuzen place lay kazanga adisturb abantu mhlawumbe ekusebenzeni kwabo asizwa eBhayibhelini ukuthi wathi hayi ngicela lisondele ngapha ngifisa ukuthi ngikhulume ngalinda hayi but wakhuluma labo beku marketplace khona lapha. So indlela akhuluma ngayo
yiyo eyathathekisayo eyenza ukuthi bafisa ukuthi bezwe ukuthi kathi umuntu lo into le ngani ayikhulumayo ikhanya ngani ilomsoco ikhanya ngani ichiyene mhlawumbe lalokho esikwaziyo thina so basebethatheka so kusitsho ukuthi khona kuyadinga ukuthi lathi singasebenzisi izindlela ezizodwa zoku approacha abantu ngoba abantu le ndawo ziyachiyana so kufanele ukuthi nxa sifike endaweni sazi ukuthi indawo leyi abantu laba bakholwana abantu laba kuyini abakuzwisisayo then ususukela khona lapho ungasukela ikhatshana sukela khona lapho yikho kuzanceda ukuthi bakuzwisise ukuthi usukele ngaphuya nga athi ungasukela khatshana kumbe ungasukela out of isifear sabo ngabasoze bakuzwisisa bahle bathi hayi mana ngento lokukhuluma ngayo bahle baku-reject but uPaul wasukela khona lapho kumathempeli ayewabona lembhalo yayibhaliwe so kwenza ukuthi bamlalele so I think isifundo lathi esinjani ekumele sisifunde ukuthi sikwanise nxa sesimele sikhulume labantu number 1 sazi ukuthi singa lokuthi abantu laba abakholwana then bese sisukela khona laphana sesimveza uNkulunkulu. Siyabonga into abalaleli besilaleli ngoba maphosi ufuna ukukhuluma. Engunanzelela kahle abacunule ngoba thina kwesinye isikhathi ivela abantu uhluqalisa ukubahlasela uqalisa ungathi uyabasola but uPaul kabasola uyaba complimenta atshengise nje uthando labo abantu laba. Siyabonga. Awone kukhuluma lo maphosi abaveza into eqhakathekile la ukuthi nxa uzafinyela abantu qalisa lapha abanjani abakhona usuke labo abakhona ubase lapho ufisa ukuthi banjani bayefika khona lo Jesu Kristu afuna ngakho uvike landelayo lo Jesu Kristu wayevele evame ubana asuke abantu lapha abanjani abakhona ebasapha funa banjani bayekhona akusifundele uverse 18 lo verse 19 verse 18 ixuku lezi julangqondo zama epicuri lama stoic baphikisana laye abanye babo babuza bathi uumani lolu luzama ukuthini kanti abanye bathi kungathi uchuchisa ngabonkulunkulu bezizweni bakutsho lokhu ngokuba uPaul wayechumayela izindaba ezinhle ngoJesu la ngokuvuka kwabafileyo basebehamba laye enkundleni ye-Areopago bafika bathi kuye ake usitshele ukuthi imfundiso le entsha oyethulayo iyini. Nansi indaba sebelalele sebephikisana ngaye inhlanhla yethu ukuthi sihle sakwambula kade ukuthi uPaul wayesebenzisa onke amathuba okuveza ini amaqiniso. Yiziphi indlela ezahlukeneyo abantu bezizwe abaphatheka ngayo ngemfundiso kaPaul esizizwe lapha emavesini singazitsho nje ngamafitshane. Okokuqala laphana kuthiwa bathi bemuzwe ukukhuluma mfundisi kuthiwa bathi uumani lo. Ngicabanga ukuthi bengakamuzwe ukukhuluma babecabanga ukuthi ngoba kuthiwa anti sivezile lapho ukuthi iAthens yayingiyama bantu abafundi umangalisayo so ngabona babehle bamkala bambona ukuthi bamoya bambona ukuthi maybe singahle sizama ukuthi sichaze kabanzi ngabantu baseAthens ukuthi kwakuphuma ngoba igama libale lapha izijulangqondo izikhwicamfundo awulokuchopha ubakalisa asike sichasise ngabantu baseAthens kuphuma abantu amadoda anjani lalamhlanje abantu bangikhona sokho sifunda amadoda anjani sichasise ngalabo bantu singakangene kusifundo ungawukhangele idolobho leAthens kwakulabantu ababeyizikhwicamfundo yes abanye sifunda ngabo namhlanje amafilosofi Aristotle Plato bonke labana ngabantu ke ababejulisa ingqondo ikakhulu ku emfundisweni yabo ye-Greek mythology so kwakusenza ukuthi khona ke
konke ababe kulalela babefisa ukuzwa into bacubungule yikho nxa ufunda lapha kuthiwa kwakungabantu ababethanda ukuzwa izinto ezintsha so kusitsho ukuthi izintsha zangikhona babefuna into engani njani ijulile njalo iyabambeka so ngabantu abanjalo so nxa bemuzwa lapho Paul ekhuluma ngovuko ekhuluma ngoJesu so kibo bathi umuntu lo uyahumana ngoba ukuvuka kwabafileyo into yayingazwisiseki according to culture yabo so basically anti kulapho kuphuma khona kulaba abantu ukuthi kulomuntu wangaphakathi yikho kanye khona lo yes bebentela phana indlela abaphatheka ngayo abaphatheka ngayo asike silandelele indaba ukuthi okay anti sibe sithe babuza ukuthi angabatshelana so sibona ukuthi abasebemthatha bamusa eceleni kuthiwa kwakungani nje indawo ye-trial kodwa wayengathonisiswa lutho kodwa njengoba umfundisi Khumalo sethintile kwakungabantu ababefisa ukuzwa bacubungelisise limfundisa umpostoli Paul ayiletha so kuthiwa bamuzwa ukuthi hayi kaso umuntu omncane ngoba kuthiwa ungayifundisa siyaphansi ithi khona ulukhu report ukuthi basebe chiyele emsebenzi yawo sebetshona bebuya ukuzolalela lezi zinto umpostoli Paul ayezithi ukuthi zazilamandla amangalisa mina mbonile ukuthi umoya oyingcwele kala boundary alright inhliziyo zabo nyakholwa ukuthi zazihle zithintwe zimeltwe yilawa maqiniso umpostoli Paul ayewaletha ngoba lapho Ellen G. White ku Acts of the Apostles ikwesithola khona i-quotation ukuthi the wisest of his hearers were astonished as they listened to his reasoning. He showed himself familiar with their works of art, their literature and their religion. Enye indlela mfundisi eyabonisa ukuthi umpostoli Paul ulolwazi olwandisa ukuthi wayekwazi even their beliefs inkolo yabo wazinika ithuba lokufunda wayefundile kukhona lokho and ngesinye strength I think omese sifunde njengebandla ukuthi ngoba yazi inkolo yomuntu ngoba kwazi lokho akwazi ngizwe sithinta kuqala ukuthi kumele sichumayele sincedise abantu sisukela kulokho abakwazi sisiyako so kuthi ukuthi kumele mina ngibe kwazi ukuthi kuyini vele abakwazi ukuze ngazi lapha engisukela khona kakhulu nxa sesithintwe zindlela zokukhonza zezithombe zalezisuku antu chilo lapho udade ukuthana hayi impela namhlanje kulezithombe eziningi kuyi-connect ngaphi sensithi kuyi-connect ku-internet wazanitshaba kuyi-connect lapho yokuthi somdala lapho sebenze khona kuningi okuyizithombana lokhu kungakukhona nxa kusithinta kuyini thina omele siqale sikuxwaye singaku-avoida kuyini omele siqale sikuxwaye okokuqala umsebenzi omutsha lo singawenza njani ebantwini abakhonza lezi zinto na kuyini omele sikubalekele kuqala ukuze sibafinyelele laba bantu okay maybe engikubonayo lapha kwindlela umpostoli Paul ayisebenzisayo ikubasola ngicabanga ukuthi kumele sibalekele ukusola abantu kulokho abakikho kodwa umpostoli Paul kwathinta umaphosa la ivele sakuthinta phambili waba compliment even efika ebona ukuthi bayabhubha ukukhonza lokho abakwenza kodwa uqalisela lapho ababu ukuthi hayi ngiyabonga ukuthi kodwa liyakhonza khona lokho ukuthi liyakhonza ahlasukele khona so ingozi enkulu kakhulu yokusola umuntu inkolo yomuntu yenza umuntu ahlale abe leskin esifiki esokwala lokho zabuya la sihle kuhle kuvalela amaqiniso wonke kade ungabuya la kulelinye verse lapha ngo1 Corinthians chapter 2 verse 2 uthi yena kangizimiselanga ukwazi olunye ulutho phakathi kwenu kuphela uKristu Jesu uthelwe so kwesinye isikhathi vele nxa ufika emphakathini ungadingi ukuthi engcenye bakholelwa kukuphi okwaziyo kodwa but wena indaba ozengayo uPaul phela lapha kabuyile enye indaba
ubuya kuphela ngodaba lukaJesu. So lathi nxa sibuye ebantwini nanti thina sikhuluma ngoJesu ozayo masinyane. Nguye kumele kuphela ngoba laba abantu kuthiwa bathi sebekhulumisana labo kuthiwa bagqugquzeleke enhliziyweni zabo bafisa ukuthi bamlalele. Vele ukuthi abantu bakulalele yikuthi khuluma ngoJesu ungakhulumi ngawe. Ungaqasa ukukhuluma ngawe abantu abakulalele. So uPaul kalethi inganekwane ubalethela indaba zokusindiswa. Ngendlela umaphosi uthi ukuthena umuntu ungaze ubathole besenza noma yikuphi. Isifundo sakho sonke ungaze umuntu bafinyele noma ngayiphi indlela. Kodwa okuvele kumele wecina kusazakala uJesu yena yedwa ebethele. Amen. Yebo utsho ngolokho zeningipho. Akusibhalele uverse ka22 lo ka23. 22. uPaul wasukuma enkundleni ye-Areopagu wathi madoda ase-Atheni ngiyabona ukuthi ukho konke lingabantu abakhonzayo ngoba ngithe ngihamba ngabona izithombe zenu ngaze ngafumana i-altari elilombhalo othi kuNkulunkulu ongaziwayo manje ke lokho elikukhonza njengolutho olungaziwayo yikho engizachumayela kini. Siyabonga bathandekayo. Nangu uPaul uyahamba. Yes. Kakazange alahle uThixo wabezizwa ngithi. Yes. Kumbe azenze ngcono iholier than thou attitude abayitsho esikhiweni. Lapha uPaul wenzani kumizamo yonke yokufinyelela abanye abantu ngevangeli. Siqasa lapha esicine khona ukuxoxa. Wenzani ngemizamo yonke esebona esepotile wazinika ithuba lokuthi afunde ngezithixo zalabo abantu lakho konke wenzani upho ubona abafinyeleli. Okunye sikuthola lapha kuthiwa kazange aphange kumbe ukuxoxana ukuphangisa ukuthi njengomuntu ukuthi engubonile lokho kodwa wahamba labo kancane stage by stage. Ongangokuthi umuntu ongakakhonzi uhamba la kuzinga number 1 awuhle uchaye konke but uPaul sithola ukuthi wahamba step by step yebancedisa ukuthi bazwisise uKristu. Siyabonga kulokho ke step by step esithiyo ngumaphosa yisiphi nxa sikhangela indaba yokufinyelela kwakhe uPaul uqalela ngapi esiya ngapi. Simbone iqala ebancoma nansi indaba ebancoma ukuthi yazi ngike ngacabanga yazi ukuthi ngafunda omunye umlobi esikhuluma ngokuthi wonke umuntu ngaphansi kwelanga ulesikhala right esileshape kaNkulunkulu. Amen. So ngicabanga ukuthi umpostoli Paul wayekubona ukuthi hayi bani abantu laba into yokukhonza lebayifuna bayithanda. So waqalisa khonapho utani yabonga ukuthi liyayifeel inidi liyakuzwa ukuthi uNkulunkulu liyamdinga aqalise khonapho. So ngenye tact okumele siyifunde kakhulu nxa eseba complimentile wabancoma lapha simbona ekhuluma labo ngokubekeka la ngokuhlonipha. Bengasithi mfundise inye into yenza iministry yethu kwesinye isikhathi mhlawumbe ingahambi ikumbi ingaphumeleli kuhle ukuthi singani siyeyisa abanye inkolo zabanye ukuthi umuntu ngalezi insuku zanamhla lokho egqoza ubuhlalo lokho siyakhuleka esihlahleni. Uyazi kimi mbonani into ephansi kakhulu eyenza ngimeyisi but umpostoli Paul kabe yisi kuthiwa wakhuluma labo ngerespect emangalisayo. Hayi nyananzelela ukuthi lina ya religious kunje kodwa uNkulunkulu lo elimkhonzayo lingamaziyo ngeke ngizomveza. So sidinga itact enjalo yokungeyisa abantu kuzinkolo zabo. Khona lokho kwenza kube ngumgoqo. Ngicabanga ukuthi uSathane uyakusebenzisa kithi. Thina mfundisi amaqiniso silawo. Isifundo salast week sikhulume ngendaba yokuba leqiniso elingasindisiyo kodwa. Ngoba sisehlile kuliphila. Uhlupho kwesinye isikhathi ukuthi nyaziza ukuthi mina ngileqiniso. Khona lokhana kungenza ngizwe ngani mina ngingcono kulalo ngalizuzo. Kodwa umpostoli Paul khonokho kakukho kuye ngoba uyazwisisa ukuthi bonke abantu vela soyisibe leqiniso kanye nxa lisuke kubaba umlilo kumfundisi umlilo lize kimi liye ku next person njalo. So ngicabanga ukuthi kumele sizwisise khona lokho ukuthi abantu asiba respecteni bekhona apha bakhona bese sibatshengisa ke kuhle lokho kuliqiniso. Siyabonga ukuthi yena usungena emzini womuntu
buka ingadi yakhe. Yes. Tshengisa ukuthi uhamba laye, buka konke angawo lakhe kusho umama ukuthi hayi lapha uPaul waqala wabukeza wangasoli lutho. Waziveza ukuthi bengihamba apha. Yes. Lokuthi ugcizela umama kutsho laphana ukuthi uPaul usukela entweni abayibona. Yes, entweni abangasuka bendawonye. Yes. So mbona ngani khona kuqhakathekile. Ngasukeli entweni abangayaziyo. Hayi, usukela entweni abayibona njengokuthi khona uthi bengihamba phakathi la amathempeli enu lapha ngase ngibona lele libhalwe. Khona lokho abangeke bakuphikise ngoba into ababeyibona, into abayaziyo, and then sebesuka khona laphana abese sisithi ke laphana okubhalwe khona uNkulunkulu angazwe nguye enginjani. So mbona ngani kuyadinga ukuthi uNkulunkulu asiphathise ukuba le athi yona leyana iyokwenelisa ukuqala singakaze sakhuluma okunengi mbe idoctrine mbe kuyini, siqalise sifake ibholoho ukwenzela ukuthi ukwanise ukuthi uyefinyelela lapha. So uPaul ayekwenza lapha ngamavesi lawa wayakha ama bridges ukuthi angachapha esukela khona laphana kuthempeli elingaziwayo. Amini kuthempeli okubhalwe uNkulunkulu angazwayo esukela khona pha sechumela ngalo uNkulunkulu ahamba ngayo. So kwenza ukuthi lathi sifunde ukusebenzisa yona iapproach eyokuthi sisukela abantu yebo kambe siba complimente sibabonge kodwa kula lapho alapha abantu singasukela khona sonke lapho singaphikisani khona. Ngoba lapha babengeke baphikisana ukuthi akula thempeli elibhalwe njalo. Hayi, lalibhaliwe. So lathi ke nxa sisenza witnessing ngicabanga ukuthi ipoint engiyibona lapha ukuthi asisukeleni kulokho esikuvumelana sonke esindawonye sonke. So nxa sesixoxile kabili kathathu sisonke sesingabangani sesixoxe. So kulula ukuthi sesingangenisa okunye ngoba vele siqale saxoxa sonke. Ngaba lesibonelo yini? Uhlupho manje enyakeni lunanzelele lokho okuthintwa umfundisi ukuthi thina leqiniso lethu lele silalo lesiprofethi sethu esisizwisisayo sihle sifike sihlahlele ungani sithunywe ukuyaprove ukuthi ngazo kunganani kumbe oseqinisweni mbani. But uJesu kajongo njalo thambani lefakazi ukuthi mina ngilenzeleni abantu babe ngazi. So yikho sizwe abantu abaningi bengahambela abantu athi anila mavesi awani. Anjabona ukuthi imentality yethu ngeyokuyaba ngiyakupoint yokuthi even umpostoli Paul kuthiwa kazange azenza isikhwica mfundisi zangazenzwazi wafika wangani uphansi wavuma ukuthi hayi lina yini izikhwica mfundo wabekela kodwa wamuva labo kuhle ukwenzela yes kwesinye isikhathi thina sifika sibe phezulu kuhle kube umgoqo ukuthi laba yibabazi yibabafika yes. So abanye abantu kwesinye isikhathi sehle kubafinyelela ikakhulu singaswela itact yona le ukuthi asifikeni sehle sizwe ukuthi bona bazini sisukele labo kulokho esivume njengoba umfundisi kuMalithi into sisiya sesingajula ke njengompostoli Paul sisiya kulokho abangakwaziyo thina esikwazi kodwa nxa sesike sahamba sonke kuyanika umuntu iattitude enhle eyokuthi akuzwe la lokho okutsho kufika akwamukela. Kambe singaba lezibonelo yini ezifitshane nje ezokuthena yilokho engakuthola kulo mumo enqinti ngamapostoli labalala bekhuleka ubusuku bonke izulu liyana thoba lanxa izulu libanetha kuyini ongaba nginhlanganiso engaqayisela kubo kwaphana nisiya phambili ndinga nje noma yisiphi isibonelo singaba khona singancisa abalaleli ngahle. Ngicabanga ukuthi ikakhulu indaba yokukhuleka. Alright. Khona lokhu ukuthi khona ukukhuleka kuqhakathekile ukuthi abantu bazinikele ukukhulekeni bedinga kakhulu uNkulunkulu wabo. Andivele iBhayibheli lisho njalo. So nxa belala bekhuleka bekhala bemdinga uNkulunkulu yinto enhle kakhulu. So sesingasukela khona laphana ekutheni sure kufanele simdinga uNkulunkulu. Ukukhuleka vele iBhayibheli ikhulumile ukuthi abantu kabakhuleke ngazo zonke izikhathi. So sesisukela khona laphana ke sesingaxoxa sikusiya phambili ngoba siyabe sesisonke ngoba lathi ukukhuleka siyakukholwa njalo kumele sikhuleke labo bayakhuleka then sesuka khona lapha
sesingaba lendlela ke yokuthi khona sikhule kanjani kusiya phambili. Usafuna ukukhuluma? Benza thi mina izibonelelo esinye sisithola eBhayibhelini umama weSamaria. Anti bahlangana lo Jesu vele emanzini. Yes. So indaba yahle yaqalisela khona lapho. Akade siyahamba ezibhoraneni siyahlangana labantu. So ungayisusa khona ngale vele uhlupho lwamanzi lukhona. Indaba eliwelelana ke inkulumo eyabi khona khona apha eGudu. Yiyo elulu ukuthi liqalise indaba. Ngoba lapho kuthiwa eyiqalisa uPaul, kuthiwa yahle yabaqumba qumba. Yavuselela umfutho ukuthi bafuna ukuzwa ukuthi kathi luyini udaba olutsha lwabuyela ngalo. Kodwa okuhle ngaye uPaul kuthiwa walonda okuhle ngabo. So lathi kumele silonde izinto ezinhle ukuthi hayi linene kwazi ukuthi liyenza kuhle kakhulu, liyakhuleka kumbe liyenza lokho ukuba bukeza abantu kwenza ukuthi labo bachiseke ngokuzwa ukuthi ikuyino lakho. And umpostoli Paul lapho uyangikhumbuza umaphosi mbuzo ukuthi wasebenzisa imethodi kaKristu. Yes. Kuliyani iviki ke sathinta ngokuthi yiyo yodwa indlela ezasilethela impumela eyokuzwe ukuba sebantwini. Kuthiwa lapha wabanzwela. Kuthiwe wayebazwela ukuthi alaba kubhubha. So ekubazweleni kwakhe khona laphana kuthiwa labo bananzelela indlela aba-approacha ngayo ukuthi wayengabasoli, wayebanakekela and abafisela okuhle. Khonokho kuvula iminyango yenhliziyo zabantu. Ungavele umuntu abone ukuthi hayi and ubani uyanzwela, uba no desire i-good for vele uyakuvulela umnyango ukuthi ukhulumela. Yikho simbona esiba successful. Siyabonga ngokulalela kulesi sigaba bathandekayo. Ngithemba kuyasincedisa sonke emahlabezulu ukuthi anduba uyefinyela umuntu ngevangeli ngamaqiniso amatsha angawaziyo. Dinga indlela yokwakha ibholoho. Dinga indlela yokudala ubuhlobo. Usumsusa umuntu lapha njani akhona, umsapho njani oyakhona. Sungamveza ubani uNkulunkulu. Ufunda uvesi ngo-24 usa 27. uNkulunkulu owenza umhlaba lakho konke okukuyo uyinkosi yezulu lomhlaba njalo kahlali emathempelini akhiwe ngezandla njalo kancediswa izandla zabantu ingathi kukhona akuswelayo ngokuba yena ngokwakhe upha bonke abantu impilo lomphefumulo lokunye konke ngomuntu oyedwa wenza zonke izizwe zabantu ukuthi zakhe emhlabeni wonke njalo wamisa izikhathi abazilungiselweyo lazo kanye izindawo abamele bahlale kuzo 27 uNkulunkulu wakwenza lokhu ukuze abantu bamdinge lokuthi mhlawumbe bamfinyelele bamfumane loba nje uvela engakhatshana komunye lomunye wethu. Siyabonga. Lapha uPaul uthatha iphi futhi indlela yokufinyelela laba bantu. Ngibona ngani sesikugijime sakhangela sibisibili bana uPaul uqala ubukeze indlela ababekhonza ngayo sukela ekuqaliseni kwendaba yonke. Lapha mbonani sesifike kusigaba lapha abantu bonke kade bengani kabamzwisisi sebekhakhamele sebembukele sebehamba laye kulapho seqasifana enze njani aveze uNkulunkulu onjani omutsha usebenzisa iphi indlela ukuveza uNkulunkulu omutsha ikakhulu ngasalela amavesi la Greek mythology mfundisi oveze sifundo Greek mythology namsinda uNkulunkulu kibo yeah nguyo wayesenzelwa ngabantu izinto nguyo nekwizipho nguyo yakhelwa amathempeli nguyo njani nguyo aphizwayo nguyezwa kodwa umpostoli Paul uhlabise khonapho ku point yona leyo uNkulunkulu onguyo wadala izinto zonke onguyo onakekela abantu bakhe so mbona kuhle kungene khonapho ukuthi bekhonapho ahla introduce uNkulunkulu weqiniso onguye owadala izinto zonke kuhle bodwa nje bahle babone baqathanise labo uNkulunkulu babo la lo uNkulunkulu ovezwa umpostoli Paul ukuthi lo uNkulunkulu onguyothanda abantu onguyonakekela abantu
onguyopha abantu izinto zonke. So mbone ngani khonapho kule tact emangalisayo ukuthi sebefike kuleso sigaba abeseveza kuNkulunkulu weqiniso. Ngithathekiswa ukuthi uvezwa njengomdali njalo ke sechilo odala izinto zonke. Yes. Lokho kuphendula njani ukuthi uNkulunkulu umkhulu kangakanani maqona lamathempeli abawenzela uNkulunkulu? Kahlali emathempeli. Ungafunda uSolomon vele uthi if the highest heaven cannot contain you awungeke iku. So uNkulunkulu wakhona umkhulu. Okay. Now ngikhangela lapha ubana uPaul nxa sesiyaphetha indaba yakhe yonke le. Ulezinto ezithize azibethayo uPaul ezixwayisa abantu. Ilezinto ezinhlanu esingathi mana sezithinte lapha ezithintwa nguPaul indlela aphetha ngayo indaba yakhe le eveza ubuqiniso kaNkulunkulu ngayo. uPaul esikuthola lapha kuthiwa wathokozela impilo yokukholwa kwabo kwasona leso isigaba kanye lokuzimisela abantu laba bahle bazimisela. Okwesibili lapha kuthiwa walandela watshengisa ukuthi wayefundile ngenkolo yabo njalo wathola okuthile ayekuhlonipha kuloko abakufundileyo. So esikufunda ukuthi kumele sihloniphe abantu lokho abakukholwayo. So ngokunye uPaul esikuthola. Okwesithathu lapha kuthiwa yena wabatshela ngokumqoka okukodwa ayekutholile ekufundeni kwakhe ngezenkolo abathi abayizwisisi. Kuthiwa yena kukhona ayekutholile. Waba lempendulo yento abangayizwisisi. So abantu balento abanjani abangazwisisi kumele sihambe silani silempendulo. Yes. Ngibona ngani lokho kuthinta kakhulu even indlela uKristu ayesebenza ngayo. Ukuthi khona lokho abantu abakudingayo kumbe ama needs. Ande abantu uPaul waveza khona lapha ukuthi khona hayi kulento eyodwa ekubhodeni konke ngibona lapha kulento eyodwa enjani engiyitholileyo elinjani elilombuzo ngayo. So wahle wasukela khona lapha waletha impendulo ngoNkulunkulu lo ngoba abevele bekhulume ngoNkulunkulu but ongaziwayo. So kusithi ukuthi babe le challenge ke khona phana ngalo uNkulunkulu ongaziwayo. So hayi manenge amathempeli kwakulalele elekaNkulunkulu ongaziwayo. So yena wahle wabuya lempendulo kuNkulunkulu onjani ababengamazi. Khangela manje mfundisi mina enguthandayo ukuthi kwesinye isikhathi uyachiya umuntu ukukhulumile. Ugcine khonapho ukuthi uNkulunkulu kodwa sengimvezile. But ungayifunda I think verse 30 verse 31 nxa eseyigoqa uthi kodwa uNkulunkulu isuku lezi zokuthi belingazi wazibekeza. So usebanika kathesa ukuthi abadecide ke kulokho asekubekile lalokho kade bekwazi ukuthi bakhethe ukuthatha luphuhlangothi. So yikho ayiwayinda khona esesithi kufanele ukuthi kwahlulelwe ende kufanele ukuthi benze ulutho ngalolo lwazi osoluvelile ende babekwazi lokuthi kutshona ukulwala lolo lwazi. So kwesinye isikhathi mina kungiphi challenge ukuthi witness anti kumele ngishiye abantu benza izinqumo. Kumele ngibancedise ukwenza isinqumo ukuthi abathatha uhlangothi kulokho okutsha ekade bekusilela kibo asebekubonile bathini ngakho njalo sibonise lengozi yokwala lokho uNkulunkulu ayebekuveza kithi. Siyawo uqedisa kusuku number 3 lapha. U4 lo 5. U4 uthiwa kusukela kuloko yena wabavezela umcabango ngoNkulunkulu ayekwazi ukuthi bayawudinga kakhulu. Okuyikuthi uNkulunkulu uyaphila njalo uyabathanda bona njalo kakho khatshana. So uNkulunkulu kakho khatshana. Then okugcina ekuphetheni kwenkulumo usekuthintile okunye umsimlango. uPaul uthiwa wasuka wabaxwayisisa ngokuthi kutshona ukuphika ulwazi ngoNkulunkulu abangamaziyo. uPaul uthiwa wabasa lapho angagcina khona ekhangelele lokho abakwaziyo mayelana lababekukholwa. Nxa wayengabafikisanga khona lapho wayesethethe inyathelo elihle. So kabachiyanga bengathathanga inyathelo. So ngezinye indlela singalanda abantu kumele umuntu umchiye kuKristu. Ungamchiyi umuntu esadecide enxa zonke kodwa kumele umuntu asale ebambe uKristu
ngezinye indlela ungachunyayelwa kumele sinike umuntu ukuthi athathe isinqumo akhethe. Yes. Yebo. Okay, hayi ngithathe kuswa indlela uPaul aveza ngayo uNkulunkulu la. uPaul nginanzelela ukuthi anti sifundela lapha ukuthi uPaul wayefundile ngebelief yabo, into ze literature yabo, lani. So nxa enkulumeni yakhe uyabe kufaka khona okhana eveza amveza uNkulunkulu acace ngenye point engifuna ukuyilanda lapha ukuthi kachiyi uNkulunkulu lo engani kacacanga. Uchiya ecacisile ukuthi lo uNkulunkulu elithi kazakale unje lithuba elihle lokuthi ahlamcacise asale caca. So kusithi ukuthi even lathi nxa sisenza witnessing kumele ukuthi amaqiniso asale esegcekeni. Then kuba lula ukuthi umuntu nxa somela ayenze decision angafaniseli ukuthi kanti umuntu lo vela desithini ube sithi ngenzeni. So khona phana uPaul wahlo waba clear ukuthi uNkulunkulu lo nguyolifake lapha wamisa izikhathi zokuthi abantu bahlala njani. So lokho ethinta indlela abanjani abazi ngayo kumbe ulwazi lwabo ukuthi ke okay njengoba sihlezi la actually uNkulunkulu lo nguye futhi owenza izizwe zonke zona lezi. Ngamanye amazwi yabathinta labo ukuthi liyisizwe sona lezi ngaba kaNkulunkulu yena njani engikhuluma ngaye futhi. So ebese suka lapha wazenza njani izizwe lezi ngomuntu. Anti bona sesuka ke ekutheni wenza izizwe but useyintroduce onguye owenzayo ngamuntu munye ubani uJesu. So kuyamela ukuthi abantu uhambe labo step by step ekugcineni besiyafika kuJesu bakwazi ukuthi ufike njani kuJesu. Ngoba uhluphe ukuthi kwesikhathi siyagijima sithi abamukele abantu uJesu but ufike njani kuJesu. Ufike njani kuJesu. Othatha sifundele uActs 17:24 kusiya ku34. uNkulunkulu uzakutshela ukuthi ukhathe ngaphi akubale khona. uNkulunkulu owenza umhlaba lakho konke okukuyo uyinkosi yezulu lomhlaba njalo kahlali emathempelini akhiwe ngezandla njalo kancediswa izandla zabantu ingathi kukhona akuswelayo ngokuba yena ngokwakhe upha bonke abantu impilo lomphefumulo lokunye konke. Mana sime khona apha encesa khona phambili ngama lamavesi. Now inanzela ukuthi sithethe na uPaul oqala ngokubatshela ngezithombe abalazo ukuzibukeza ngokudinga ibholoho. Kodwa ngifunda enye into lapha ukuthi uPaul kazange ame khona. Yes. Kuthi sifundani ngokufakaza ukuthi ora semfika dala wongani safika entweni esingani siyahambelana. So manje nihlale khona lapho yini ake sixoxeni bona umfundisi ukhumala I think uyilethe kuhle i-connection uApostle Paul ayithile ukuthi uNkulunkulu uyilokhu lalokhu nguye owadala izinto ngandoda yinye wahlwangenisa uJesu. So simthole seseqela kulokho abangakwazi kodwa sebehambe bonke andithakuthe ngiyibonayo ukuthi sebezwile because bebelapha. So besuka ku point A B C sebezwile. So nxa ifika ku Z usefika conclude seveza uJesu manje ukuthi ngayi izinto zonke zadalwa ende ngaye selethi indaba yokusindiswa ngokukhuluma ngokwahlulela abe seveza ukuthi hayi ende i-evidence yokuthi into lezi ziqinisekile ukuthi uJesu wavuswa kwabafileyo. Anti vele uMatthew 24 mfundisi uverse 14 kuthelele ivangeli yachunyela ukuze kube yibufakazi. Asenzeni abantu into le bayizwisise bayirejecte beyizwisise babekwazi ukuthi kuyini abakwalayo abamukelayo bamukele. Right, siyabonga abathandekayo. Othi ngithi mina singakalethi inkomo zethu zokugcina ahle sibambeni le i-challenge anti sindawonye. Ngomthandazo asiceleni uNkulunkulu bana kasithungamele sazi ubana yipi indlela engasincedisa bana sifakazele abantu abangamaziyo uNkulunkulu. Ngamunye wethu asizinikele lelo thuba i-challenge yokuqala le. I-challenge yesibili singakhangela ngisho la ku social media nxa kupha kuvumakala sidinge njalo bana kanti ivangeli leli singalimisa njani ngethi alophagas sindawonye lapho singachaza khona indaba ezicacile kubani
ebantwini abangakamazi ubani uNkulunkulu. Ingazi zaqalisela ngapha ngamafitshane siyagcina kukhuma lesivalela ngomthandazo. Ubona kuyini esingakuqinisa kubalaleli bonke la kubabukeli? Siyabonga balaleli lababukeli kusifundo saliviki sifunda indlela zokusebenza ezikhaliphileyo ezokufinyelela labo abangakafinyelelwa. I-tact ukuthi asekeleni ukusola abantu, asekeleni ukuhle sibakhangelele phansi, kodwa kasisukeni labo ngendlela umpostoli Paul asebenze ngayo sibathathe kusuka ku-A siya ku-B ukuze sifika labo ekuphetheni bazwisise esikhuluma ngakho bese bekhetha. Amen. Aphosa. Esikunanzelelayo kuyindikimba lapha uPaul uphuma lendlela ecatshileyo yokufunda ukufinyelela abantu abangakholwayo. Amen. So lathi kasifunde nini indlela ezicatshileyo ungahle uconclude labantu mebhuhlu basole kodwa kakube yikudingisisa ngenkambo yabo ekucineni kwakho konke sithola ukuthi uPaul uchiya abantu sebekhethile sokuleqembu elincinyane elikhetha uJesu. So lathi ekuhambeni kwethu njengababukeli labalaleli asichiyeni abantu bekhethile uJesu. Amen. Hayi siyabonga balaleli isifundo sanamhlanje njengoba sebethithile lapha abafowethu ngibona ngani okunye oqhakathekileyo yikuthi simazi uNkulunkulu wothumo onguye lendlela yena afuna sisebenze ngayo abantu ngabakhe njengoba uPaul wakuveza ukuthi nguye wadalayo wadala zonke izinto njalo uyabathanda abantu. So khona lokho singakwazi ukuthi uNkulunkulu abantu esiyafakaza kibo uyabathanda kuzasenza ukubana sibe lomthwalo lapho nxa sibona bephakathi maybe esonweni besendaweni maybe esibona ukuthi amaqiniso esilawo thina bona kabalawo sibe lomthwalo ngenxa yani ngenxa yothando lukaNkulunkulu oluyabe lunjani lukithi. Then okugcina ukuthi njengabafakazi senelisa ukwazi i-background zabantu sibe lolwazi i-general knowledge kwenza ukuthi kube lula ukuthi nxa usufike ebantwini usukele khona lapha ezintweni nje ezazakalayo kuba lula ngaleyo ndlela. Siyabonga ngalamazwi singaba lomthandazo wokuvala nxa sivala lesi sifundo. Baba sezulwini siyabonga ithuba lokufunda ngentando yakho. Siyabonga lesi sifundo lapho sikhangele indlela umpostoli Paul afakaza ngayo eAthens. Sicela usiphathise lathi kulezi insuku zokucina lapho sifinyelela abantu abakho besezindaweni ezichiyeneyo ama people groups. Sicela usiphathise sibe lokukhalipha ongasinika khona wena ngomoya oyingcwele ukuze sifinyelele kalula njalo ivangeli ekucineni abantu benze izinqumo. Siphathise umuntu munye ngamunye ngoJesu umsindisi yakhuleka. Amen. Amen.